Organizasaun Internasionál WaterAid Timor-Leste lansa projetu Kiwa Initiative Preserve ou Reziliénsia Pasífiku ba suku haat iha Manufahi. Projetu ne'e sei implementa iha komunidade selesionadu sira iha munisípiu Manufahi. Suku haat ne'ebé sai benefisiáriu ba projetu ne'e maka suku Daisua, Rotutu, Grotu no Betano. Objetivu hosi projetu ne'e maka atu proteje ekosistema no meiu ambiente, promove meius subsisténsia sustentável no partisipasaun komunidade nian iha esforsu adaptasaun klimátika. Iha aprezentasaun, jestora polítika no kualidade programa, Lívia da Cruz, aprezenta projetu ne'e sei fó benefísiu ba komunidade atu asesu ba bee moos no mós hametin reziliénsia klimátika liuhusi solusaun sira ne'ebé bazeia ba natureza. Foku projetu nian, nia sei foku ba iha basia hidrográfika, ne'e mak ita foku ba iha Mota Karaulun, iha munisípiu Manufahi nian. Ne'ebé maka iha Timor ne'e Preserva sei implementa nia atividade sira iha watershed Karaulun. Ne'ebé maka watershed ne'e konsidera hanesan basia hidrográfiku prioridade ida, ne'ebé mak monta ona iha NAP ka National Adaptation Plans. Implementasaun projetu ne'e sei servisu maka'as hamutuk ho komunidade sira iha suku haat ne'ebé mak mensiona tiha ona. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal Tavares, hateten, projetu ida-ne'e sei fó benefísiu boot ba komunidade sira iha futuru, liuliu iha área agrikultura no atividade ne'ebé liga direta ho komunidade. Primeira vez hala'o iha Manufahi. Atu dehan benefísiu ba Manufahi, ba munisípiu ne'e, nia benefísiu ne'e boot tebetebes, ita haree katak husi ida-ne'e, se programa ne'e atu prezerva ita-nia bee-matan sira, ita-nia fatin sira ne'ebé maka fó, atu dehan fó resource ba bee moos ne'e, bee moos sira ne'ebé mak iha, ida-ne'e husi parte autoridade nian haree katak nia benefísiu ne'e boot tebetebes ba futuru, liuliu liga ba iha área agrikultura, plantas no atividade sira ne'ebé mak liga direta ho ita-nia komunidade. Aleinde ida-ne'e, atu dehan programa ida-ne'e implementa iha munisípiu ho suku, maibé programa ne'e nia rezultadu, influénsia ne'e ba nivel globál. Tanba ita hatene katak agora ita iha mudansa klimátika ne'ebé mak sériu, iha situasaun ne'ebé sériu, la tuir informasaun ne'ebé mak mai husi autoridade kompetente sira katak ita sei hasoru situasaun El Niño ne'ebé mak estremu. Ida-ne'e. Iha intervensaun reprezenta Segundu Vise-Primeiru-Ministru Flávio Brandão Mendes de Araújo, Vise-Ministru ba Operasionalizasaun Ospitál, bee hanesan nesesidade importante liu no agradese ba doadór sira tanba hakarak oferese bee moos ba komunidade sira iha área rurál. Entaun, eventu ida-ne'e ba ha'u hanesan wake up call. Call ba ita hotu-hotu. Para ita, ita bolu naran saida, hasai ita-nia konsiénsia individuál, konsiénsia institusionál, iha parte hotu-hotu, privadu, NGO, sosiedade sivíl, governu, ita halo nia papél di'ak liu para fó resposta ida ke serteza. Ita labele resposta ho biasa-biasa de'it, maibé nia grau de destruisaun ne'e boot tebes. Períodu implementasaun hahú husi Maiu tinan 2026 to'o Setembru tinan 2029. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e patrosinadores sira no xefe suku husi suku haat, Daisua, Rotutu, Grotu no Betano.